Чороон курдук чочуонай, чуораан курдук чугдаархай диэн саха норуота Анастасия Лыткинаны сөбүлээн, таптаан, ити курдук үрдээх үчүгэй тылларынан хоһуйбут эбит. Анастасия Лыткина ырыам диэн баран муннукка ытаабыт киһи диэтэхпинэ мин алҕаһаабаппын. Олох эдэр эрдэҕиттэн бэйэтин олоҕун уонна бэйэтин дьылҕатын саха классическай опернай вокальнай искусствотыгар анаабыт ырыаһыппыт буолар. Мин Анастасия Лыткина диэн ааты олох оҕо эрдэхпиттэн мин кулгаахпар кини ырыалара истиэнэ айанан турар араадьыйаттан саҕаламмыта. Уонна кинини хайдах эрэ чугастан көрүөхпүн наһаа баҕарар этим. Онтон кэнники улаатан баран көрөммүн театрга үөрэнэр кэмнэрбэр кырдьык даҕаны саха ырыаһыта уонна саха мааны артыыһа итинник буолуохтаах эбит диэн оннук эйгэлээх, оннук кэрэ сэбэрэлээх, оннук уларыйбат мааны бүрүчүөскэлээх этэ Анастасия Лыткина. Саха киһитэ кинини билбэт киһи диэн арааһа суоҕа буолуо. Аҕам саастаах көлүөнэ дьоно кини ырыаларынан улааппыттара уонна биһиги республикабыт улахан саамай дьиҥнээх декадаларыгар, улахан куораттарыгар, улахан фестивалларыгар Анастасия Лыткина кырдьык даҕаны бастакы нүөмэрдээх ырыаһыт быһыытынан ыалдьыттаан, ыллаан ааспыт кэмнэрдээҕэ. Кини үрдээх дьоллоох олоҕу олорбут киһи дии саныыбын. Зоя Васильевна Шолокова диэн Ураллааҕы консерватория улахан профессорыгар вокальнай кылааһы уонна оскуоланы ааспыта. Уонна оттон оччотооҕу кэмҥэ ыарахан сыллар иһин буолан, кини кэнниттэн кэлбит ырыаһыттары Анастасия Лыткина консерваторияҕа көссөн, сүрдээх үчүгэйдик сыһыаннаһан, ити кэнники артыыстар оннооҕор эдьиий Марыыналаах инньэ диэн кэпсээн турардаахтар. Биһигитини Настябыт сибэккилээх көстүбүтэ диэн консерватория кэлбит ыччаттар бэйэлэрин ахтыыларыгар суруйан хаалларбыттара баар. Саха профессиональнай опернай искусствотыгар бастакы бириэмэҕэ Анна Ивановна Егорова, Матвей Матвеевич Лобанов, Анна Соловьева, Надежда Семеновна Шепелева курдук ырыаһыттар ортолоругар Анастасия Лыткина аата чаҕылхай сулус буолан саамай бастыҥ классическай айымньыларга, ити операларга кини ыллыыр-туойар буолбута. Ньургун Боотурга Туйаарыма Куон ыллаабыт хаартыскалара билигин театр да музейыгар, бу Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музей фондовай архыыптарыгар эмиэ бааллар. Уонна оттон дьоннор үгүстэр билэр буолуохтааххыт Анастасия Лыткина ыллыыр буоллаҕына, хубу курдук маҕан кылабачыгас ырбаахылаах афишалара республиканы биир гына ыйанан турар буолаллар этэ. Мин оҕо эрдэхпинэ эмиэ өйдүүбүн уонна бу маннык афиша билигин фондаҕа хаалбыта наһаа үчүгэй дии саныыбын. Маннык билигин мээнэ суох буолуохтаах. 1905-75 сылларга ити улахан ыытыл Москваҕа ыытыллыбыт ыччаттар фестивалларыгар Анастасия Лыткина эмиэ баран кыттан, олус үчүгэйдик сахатын сирин искусствотын уонна ордук өстөн Захар Винокуров эҕэрдэ ырыатын ыллаабыт диэн кэпсииллэр этэ. Уонна ити кэмҥэ өссө Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич эмиэ эдэр сылдьан ити фестивалга сылдьан сүрдээх доҕордоһон республика устун иккиэн бииргэ элбэхтэ гастроллаабыттар эбит. Уонна бу холобура ити урукку кэмнээҕи артыыстар ахтыыларынан иһиттэхпинэ, Анастасия Петровна киһи быһыытынан наһаа үчүгэй киһи диэн ахталлар этэ. Олох сыана кэннигэр ыал түспүт ыалларыгар, ити гостиницаларга айын олох уу ыһылыттан дьонун өссө маннык баттахтарын кытары һууйан биэрэр этэ диэн кэпсииллэр этэ. Онон Анастасия Петровна киһи быһыытынан олус үчүгэй уонна элэккэй майгылааҕа. Ити кэнники мин музыкальнай училищеҕа киирэрбэр 85 сыллаахха биһиги отделениебыт сэбиэдиссэйэ этэ. Онтон онно хайда эрэ сааһыран иҥиннээн били кырдыы ыарытыйар кэм этэ. Онно буоллаҕына ол да буоллар дьэ кылааска уруогун биэрэ олорон дьэ фортепианоҕа олорор буолла. Онно үөрэнээччи ыллыырдаҕына хайда эрэ маннык ыарытыйан иһин туттан иһин маннык аргыый аайдык олорон эрэ оонньуу олорон ыллатар олорон эмискэ аан аһылыннаҕына ким эбит ордук дяденька эр киһи киирэн кэллэҕинэ уларыйан хаалар үһү харахтыын дьэ оннук наһаа сөҕөллөр этэ дьиҥнээх артыыска диэн мин онну көрбүтүм оттон онно бу кэнники бүтэһик концеригэр опера театрыгар таһырдьа төһө даҕаны скорай массыына маннык кинини манаан турбутун иһин кини концерт саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы ордук тупсан уонна хайдах эрэ киэркэйэн туран ити ырыаларын өссө үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ыллаабыта. Ону бу кэнсиэр кэнниттэн таххан иһэр кини көрөөччүлэрэ эппиттэрэ, мин истибитим элбэх киһини ону «Оо, дьэ, Настябыт олох кырдьыбат эбит, өссө үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ыллыыр буолбут. Өссө даҕаны өр сылларга биһигини ыллаан-туойан үҥкүүлээн үөрдүөҕэ» дии-дии үөрэн-көтөн тахсыбыттарын өйдүүбүн. Те уоннаттан ол кэнниттэн Анастасия Петровна улаханнык уһаабатаҕа. Мин өйдүүмүн 88 сыллаахха биһи кинини тиһэх суолугар атаарбыппыт Маҕаҥҥа уонна үрдээх үчүгэй памятник турарбыттара муус маҕан мрамортан ону эмиэ бэккэ диэн өйдүүбүн. Онуттан бу кини ыччаттара, кини үөрэппит оҕолоро күн бүгүнүгэр дылы ханнык баҕар ахтыыларыгар, үчүгэй биэриилэргэ, концертарыгар биһиги учууталбыт Анастасия Лыткина диэн улаханнык доргуччу ааттыыллар этэ. Мин санаабар, урукку көлүөнэ артыыстар уонна сулустар наһаа элбэх баайдаах-дуоллаах дьоннор буолбатахтар быһыылаах. Тоҕо диэтэхпитинэ, кинилэр баайдара-дуоллара диэн кэтэр көстүүмнэрэ уонна сыанаҕа тахсар мааны ырбаахылара, таҥастара-хаптара эрэ буолуохтаах. Анастасия Петровна сүрдээх үчүгэй мааны хаһаайка этэ. Уонна биллэн турар, бу маннык историческай суолталаах мин санаабар остуолу отутус сылларга оҥоһуллар оҥорор буолуохтаахтар. Бу остуолу балнаана Игорь Юрьевич Кашарскай диэн Анастасия Петровна кыыһын доҕоро музейга туттарбыт. Ол билигин бу үчүгэй баата хараллан сытара көрөргө үрдээх үчүгэй, маннык редкай экземпляр буолуохтаах дии саныыбын. Оннуттан саха биллиилээх дьоно, биллиилээх ырыаһыттара, артыыстара бэйэлэрин малларын-салларын бу курдук музейга хаалларбыттара кэлэр көлүөнэҕэ өйдөбүнньүк уонна үрдээх үчүгэй уруок буолуо диэн мин саныыбын.